sadhâjâ satengnga bulân sakalèyan, sè saat samangkèn bâdâ è compo'èpon Ustaz Zaini, teman ka'dinto. Sampèyan makè ta' ngoca' Ustaz Pandita Zaini, dhâbuna ghulâ bân morèd Karangsia panèka kodhu ngoca' Ustaz. Karna Ustaz Zaini panèka ènyamaè Ustaz panèka sebagai gelar penghargaan dari lembaga Al-Miftah Karangsia. Manabi sampèyan terserah, èngghi. Sè saat samangkèn bâdâ è compo'èpon Ustaz Zaini. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngana tambâ'ân hidayah bân partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârân sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa'a dâ' ka para bângatowa sè ampon èsebbhut molaè ghellâ' sareng Al-Mukarram Kyai Al Imron, langkong-langkong sè ngaghungè tana rabâsân sè ètempadi sholawatan panèka, tor jhughân dâ' ka bângatowaèpon Ustaz Zaini, moghâ-moghâ jhughân mèlowa barokana pamaosan sholawat, barokana pangajiyân, barokana silaturrahmi, sadhâjâ sodaqona èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sholawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karana Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto sè abhânta bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân èbhânta dâ' ka alam kapènterran sè akadhi è sa'at samangkèn panèka. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ langkong-langkong saamponna menjelang ècabut erroh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kantos dâ' ka bâdâna ghulâ è dâlem kobhur sampè' arè kiyamat, sè malolona panèka odi' è dâlem syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ma' karo saparo sè ngoca' amin. Èman, thank you. Mon teppa'na long-polong, enga' panèka, parammè aminna, karna panèka ta' èpangghi jhâ' sèra bân sèra sè èkatarèma. Lamon panèka bâdâ sè ikhlas, walaupun sampèyan neng-enneng è bâbâ, walaupun sampèyan orèng tanè saompama, walaupun sampèyan panèka orèng ngala'an ombâlân, napa polè ustad, napa polè kèyaè, ghulâ bân sampèyan panèka matoro' ka sè èkatarèma panèka. Thank you. Dhâddhi, pakompak ghulâ bân sampèyan. Ta' sè bhâjingan, ta' sè orèng biyasa, ta' sè kèyaè, ta' sè ustad bân samacemma, panèka salèng matoro' panèka. Thank you. Dhâddhi pakompak. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ. Pan-saponapan bâkto, pan-saponapan tempat pangajiân dhân kaulâ serrèng abicara masalah sholat. Karana kaulâ bân para ajunan sadhâjâ panèka sèyang arè sèyang malem panèka sè malolona èngghi panèka andi' kawâjibhân alaksana'aghi sholat sè lèma' bâkto, èngghi panèka Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. È dhâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat, fa sawfa yalqauna ghayya. Illa man taba wa amana wa 'amila shalihan." Fa ulaika yadkhulunal jannah. Dhâbuna Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng sorat Maryam, ghuna sènga. Artèna, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka kalamon cengkal, kalamon sengka, kalamon ghulâ bân sampèyan panèka ngèntèngngaghi kaangghuy alaksana'aghi sholat sè lèma' bâkto panèka. Maka ghulâ bân sampèyan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka bhâkal èpamaso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Ghulâ bân sampèyan panèka lamon èntèng alaksana'aghi sholat sè lèma' bâkto panèka. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Èntèng ghulâ bân sampèyan panèka, maka ghulâ bân sampèyan panèka èpamaso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbu panèka, maka ghulâ bân sampèyan panèka pantes bân patot bân wajib ajâgâ dâ' ka palaksana'an sholat, baik aropa'aghi bâktona otabâ palaksana'anèpon, èngghi ka'dinto sè aropa'aghi sarat essana bân rukunna sholat panèka bi' ghulâ bân sampèyan panèka wajib jâgâ, tiap-tiap panèka malaksanakan otabâ tiap-tiap dâpa' dâ' ka bâktona alaksana'aghi ibâdâ sholat sè lèma' bâkto. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kecuali orèng-orèng sè atobhât, kecuali orèng-orèng sè atobhât bân alako bhâghus." Panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ, maka panèka patot èpèkkèr bi' ghulâ bân sampèyan. Sè cè' patoddhâ èpèkkèr panèka tako' ghulâ bân sampèyan panèka ta' sampè' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara ghulâ bân sampèyan panèka teppa'an rajâ dhusa pas ècabut errohna, ècabut errohna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ollè atobhât, tèngghi. Mon ollè atobhât, ghi' nyaman, tèngghi. Kan bâdâ sapanèka laguna, andi' pendapat kan sanèka laguna. Engko' èpamellerra pong ghi' dâ-ngodâ. Ya, tèngghi. Engko' èpamellerra pong ghi' dâ-ngodâ. Ding la towa, ding la to'ot sakè' kabbhi pas atobhâdhâ. Tèngghi. Ghi' mon dâpa', ghi' mapan panèka. Tèngghi. Mapan. Mon dâpa'. Sè èkatako' panèka tako' ta' dâpa' nèka ghulâ bân sampèyan. Para rabu sadhâjâ. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ. Aponapa ma' tiap bâkto, tiap ghulâ ngèssè'è, tiap ghulâ panèka abu-dhâbu dâ' ka panjhennengngan panèka masalah sholat malolo, karana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah." Pertama èhèsab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètong-bitong ghu'-lagghu' neng arè kiyamat, èngghi panèka masalah sholat. Masalah sholat ghulâ bân sampèyan panèka. Mangkana jhâ' sengkana ghulâ bân sampèyan panèka. Abâ' tèng-èntèng, tèngghi. Tèng-èntèng. Kadhâng panèka mon entara jhâlânan, panèka la cora' ghi' jhâ' katogghur saompama ghi' bâdâ neng palengnga'an. Ta' asolat è jhâlân ghi' nangan ghi' terros ghi' asolat katogghur. Lama ghi' jhâ' marèna. Lama ghi' jhâ' marèna. Dhâddhi, èntèngè ghulâ bân sampèyan, tèngghi. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ, dhâddhi ghulâ bân sampèyan panèka Pertama èhèsab ghu'-lagghu' amalla neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka sholat sè lèma' wâktona. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah. Maka para rabu sadhâjâ, kalamon la ampon dâpa' dâ' ka wâktona sholat, akadhi dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, panèka ampon dâpa' dâ' ka wâktona, kaulâ bân sampèyan panèka bersiap-siap kaangghuy malaksanakan ibadah sholat. Termasuk polè kabersihanèpon nèka wudu, wudu dâ' remma, wudu sè terro essa'a, misalla jhâbut bân ghettana camplong, jhâbut bân ghettana kanpao, jhâbut bân napa, bân oli sè abengkelè saompama. Nèka bersè'è ghâllu, tako' ta' maso' tè ghi. Tako' aèng ta' maso'. Dhâddhi siap-siap nèka. La ampon dâpa' dâ' ka wâktona asholat, panèka siap-siap bersè'è bâdânna panèka. Nèka. Ghi mon ènga' Pak Jigu pun nyaman anu karo nyaman mangkat, tapi jhâbut oli tè ghi. Nèka. Pak Jigu. Nèka. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ, saka'dinto bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, tèngghâl asambhung-asambhung polè tè ghi. Ya, teman-teman polè karena mangkèn ghi bânnya' acara nèka, ghi bânnya' maosan sholawat sè nèka. Alhamdulillah, kompak sadhâjâ sè maos sholawat tè ghi. Kompak, semangat, nèka moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti sè èdhâbuwâghi ghi' bhuru, moghâ-moghâ amèmpèya ongghu. Tapè ta' cokop maos neng nèka mon terro amèmpèya, tè ghi. Tapè ghun terro èro Allah, kasokan Allah padâ ta' èbâghi. Walaupun namong maos shalawat neng panèka, mahadir, mahadir dâ' atè dâ' ka Rasulullah, è sa'at samangkèn namong, tapè èbisaè dâtengngana, èrabuna dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, mungkin, tè ghi. Tapè ta' cokop dâ' ka panèka kaulâ bân sampèyan. Marèna dâri toronna nèka langsung maos shalawat. Saonènga sampèyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Terro èhadirna Kanjeng Nabi dâlem sarèna panèka saompama. Nèka. Para rabu sè padâ molja sadhâjâ, sakonè' bhâdhân kaulâ abu-dhâbu, moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah, ngghi. Jhâ' ghâllu sadhâllu sampè' bâkto dâpa' marèna. Korang langkongnga nyo'ona pangapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.